Thalie et qui cette fois-ci sera une pause poésie. Et je te propose de me suivre un petit peu dans ce livre que j'ai publié et qui s'appelle La pudeur du clown et qui a été publié en 2022. Et c'est un recueil de poèmes que j'ai rassemblé dans ce petit livre aux éditions du Lys Bleu. Et la poésie, j'en écris depuis très longtemps. Il y a quelques-uns de poèmes anciens qui sont dans ce recueil, d'autres beaucoup plus récents. Et là, je t'invite à me suivre dans ma petite promenade au cœur de la tendresse, au cœur de la douceur, au cœur de l'amour aussi. Parce que poésie, amour, tendresse, douceur, ça va plutôt bien ensemble. Alors allons-y. Au crépuscule. Ô mon tendre aimé, si loin de moi séparé, mon cœur se met au crépuscule qui rosille la nouée. Au crépuscule. Ô mon tendre aimé, si loin de moi séparé, mon cœur se met au crépuscule qui rosille la nuée. C'est le moment où tout bascule. Rêvons de nous promener. Le cèdre oubliera de craquer, le séquoia ne bronchera pas, l'oiseau n'osera pas s'envoler, l'herbe vernie de givre crissera. Avant que la lune l'inonde d'argent, le parc silencieux ira s'endormant. Les fées de la nuit viendront lier au creux de votre main, ma main oubliée. Petite promenade d'amoureux au crépuscule. Et les promenades, moi j'aime bien les faire et j'aime bien les faire aussi en forêt, pourquoi pas. Alors, est-ce que je vais retrouver là la cathédrale d'automne? Voyons. Oui, cathédrale d'automne. C'est un poème qui m'a été inspiré par une photo que j'ai vue sur le mur d'un ami. Et cette photo, je ne connais pas l'auteur, le photographe qui l'a prise, mais elle est magnifique. Elle est dans des tons dorés, vraiment d'or de l'automne. Et on y voit toutes des rangées gauche et droite d'une allée, des rangées d'arbres bien serrés les uns contre les autres. C'est magnifique, vraiment. Je l'avais partagée sur mes murs LinkedIn et Facebook, d'ailleurs, cette photo, pour accompagner ce poème. Cathédrale d'automne, donc. Dans la lumière dorée d'un matin d'automne, où mes pas de feuilles étouffées sur les dalles résonnent, je viens te confier, ô nature, ô Dieu, mes doutes et leurs fantômes, mes joies de cœur heureux. Tu les aimes et les reçois à l'infini. Mes doutes, tu les effaces, mes joies, tu les grandis. Ma douleur devant ta face tient peu avant l'oubli. Ma joie que tu embrasses sauve mon âme et conduira ma vie. Et là, ce poème-là, c'est aussi une photo qui m'a inspirée. Ça correspondait à un moment douloureux dans ma vie. Et cette photo, eh bien, ça représentait dans un décor de neige presque, un décor très froid, une petite dame sur le chemin. Et voilà ce que j'ai inventé, le poème qui m'est venu concernant cette femme, justement, et ce décor. Exactement l'endroit où je rêvais d'aller avec toi. Tu prendrais ma main pour suivre ce chemin. Les bouleaux, les rochers nous auraient protégés
du ciel d'hiver pâle, tomberait ce rayon d'eau pâle, irradiant tes cheveux enneigés, où mes doigts aimaient se promener. Est-ce moi, cette femme seule, qui depuis que ton linceul est tombé sur sa vie, craint que tout ne soit fini? Exactement l'endroit où je n'irai pas. Sans toi, ce chemin n'est plus pour moi. C'est un petit peu triste, mais c'était un moment un petit peu triste de ma vie. Effectivement. Et qu'est-ce que je pourrais... Ah oui, ce poème-là aussi, qui est un peu moins triste et que j'ai dédié à ma sœur choisie. Alors, je ne sais pas si tu as des frères et sœurs choisis. Moi, j'en ai plusieurs. J'ai un frère et une sœur de ma famille que j'adore. Et je me suis aussi trouvée 2-3 sœurs choisies et 1 ou 2 frères également. Et donc là, c'est à ma sœur choisie. Et elles savent qu'elles sont des sœurs choisies d'ailleurs. Quand on s'est vus pour la première fois, rien ne m'attirait vers toi. Et pourtant, en peu de temps, tu allais tout savoir. Tu sais, j'aime ton regard, vraiment, oui, j'aime ton regard. Tu n'as pas besoin de parler, tes yeux, je sais les écouter. Ils me disent bonjour, ils m'apportent ton secours. Il était écrit qu'une étoile brillerait dans ma nuit. C'est tout simple ce qui nous a liés. C'est tout cela, l'amitié. Un peu plus que de l'amitié. Et je te souhaite vraiment d'avoir des frères et sœurs choisis, parce que c'est important. Et puis là, puisqu'on est dans les sœurs, les frères, je vais te lire un poème, toujours un peu basé sur la nature, et qui m'a été inspiré par la venue au monde de ma filleule. Bouton de rose. Regardez cette petite chose à peine éclose. Regardez ce petit être qui vient de naître. Quelle image de bonheur, de paix et de douceur. Quand on la voit si fragile, les bruits, les drames de la ville, peu à peu s'effacent pour mieux donner leur place, pour mieux laisser entrer une petite fille à aimer. Arrêtez tous ces bruits, étouffez tous ces cris. C'est tellement beau, un ange dans son berceau. Pour ceux qui lui ressemblent, chantons fort, tous ensemble, un chant de joie et de paix qui retentira à jamais. Et je souhaiterais vraiment, et j'aimerais vraiment, que tous les boutons de rose, en rose ou en bleu, qui éclosent sur la terre, soient bercés sans les bruits et sans la fureur. Mais ça ne dépend pas de moi, et c'est bien dommage. Et là maintenant, eh bien, on va terminer avec toujours cette image de famille et de joie, de l'arrivée d'un enfant, parce que c'est toujours une joie. Ça devrait toujours être une joie en tout cas. Bienvenue, ça s'appelle ce poème-là, tout simplement bienvenue. À toute volée, les cloches sonnent pour annoncer au monde entier cette nouvelle belle et bonne. Tu es bien arrivée. Petite fille douce et mignonne, notre cœur s'ouvre et te donne tout l'amour et l'amitié qui te sont d'emblée réservés. Tendre étoile au firmament, musée tout contre maman, tu tentes ton charme sur papa et ça marche, n'en doute pas. Petite fille douce et mignonne, à toi je viens dire qu'aujourd'hui, à ton sourire, les cloches sonnent et sonnent.
Et ça, c'est un poème que je sais à qui je vais le dédier. Tiens donc, à un nouveau papa. On va s'arrêter là pour la poésie. Tu retrouveras les textes dans ce recueil. La pudeur du clown. Une prochaine fois, je te lirai La pudeur du clown, si je ne l'ai pas déjà fait. En tout cas, à bientôt et merci pour ce petit rendez-vous dans la pause.